Ei Ajari Purnima dinot bekkunore siji hojpana a baledi ei purnima bore Thailandot Asala Puja, Sri Lankat Asala Poya ar Ingrejini Dhamma Day hon. Ei purnima te hi gotti sei ghotona ani 1 Minute Buddhism video bot bangi hoi dongor. Ei purnima dinot Bodhisattva Siddhartha Rasumore ma pedo sommigi, Rasumor Siddhartha giritti songsar tyag gocche, Rasumor Rahulore jonom oye. Gautam Buddhor poille desona Dhammacakka Pabattana Sutro bo desona gocche, seran sotto dhormo pittimi udo pogodang gocche, songsarot duk age, bek dugor hetu karon age, bek dugor thumo age, ar dukkani thum guribar ole Arjo Ostangik Margo podot ada pore, iyani olode seran Arjo Sotto. Sei badeyo ei purnimat Buddho onar 7 bojor jere Yamaka Partihara Riddhi Shokti Sakya Gedi hudumunore deginei tarar ohongkarani domeye Gautam Buddho Tushito sorgot ta ago ma Dibyo Putrore Abhidhormo desona gocche. Gautam Buddhor porinirbanor 3 mas pore pottom dhormo songayona oye, aro ekkan olode ei purnimat ama Bhante dayi borsabas ubodoron. Begore arekbar baledi hojpana, siji Ajari Purnima.